Choba, o choba buphuru pailang sinai hani bwsarok satokjakmani buphuru ba yoklangno salbrumno chobani khorang khlaiwi dophano rwtukma jorao ayang uyang kaisa mui naikhe ok bukcha machaya manwngya Tiprasa dophani birimani kothomarok Bharat hakotor bai saklaijak thamchi salni yago ayang narni phainairokno kiphil rinani koktun rijakmani haste haphangno samungni bwthai made mano manya lama kolokma naharwi naisinglaijak lukurok. Obo haino hani bwsarok naisinglaimano mokol kaichomlaijak. O thansa kwrwi dopha chapna bagwi nini ani bagwi chobao ongkhorjak salbrumno MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Obo hai kheno 24 Pasighat constituency o kwlwi sariwi rally khlaimani yagulo haino hai twidu ompi lahar kwlwi rwi nini ani bagwi mokolni mwktwi khiklaiwi choba khlaiwi tongo MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Phaidi haikhe chini North East TV ni koktwmao nainailaino tamo saka MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Chwng omo kheno chobani bisingtwi chwng ma mwthangjaknai. Chini dophano, chini hao, swngcharo bujani tongna chwngno kuchuk le. Chwng khe bui hai mwthangya diba? Omo chini se ha hwnkhe khe, chwng khe bui bai sason khainai. Omo chini ha hwnkhe khe, aboni bagwi takhurok bukhurok. Bwskango chwng bubagrano logi rwo. Chwng choba ma bwchalainai, bo chini hano chwng mana rwnai. Tini bo chini rong siton. May 2025 salmari o Ministry of Home Affairs ni bwkhakni kaisa notification tikhlaijakha. O notification ni je dik nirdeshona o tongo je Bangladesh ni tai Myanmar ni Rohingya rok jara chini India o Tripura rajyo no khobwi jekhane borok tongo, a jaga borokno jekhane tongthai borokno naituk tikhlaiwi bokni hao kiphilwi rinani bagwi kaisa notification tongo. Eke itimoidhye no Gujarat o chengkha, aroni Bangladeshi jara huijagwi tongnai, nok tangwi tongnai borokno kuthoknani dojari borokni bibhinno bosti swbaina suru khaikha. Delhi o yapri romjakha, Maharashtra romjakha, nini Haryana romkha, tarpore Orissa romkha, tarpore Assam o romjakha. Kintu Tripura rajyo o tini swk porjonto omoni kunu yapri romyakho. Itimoidhye no district DM no chwng chithi rikha, itimoidhye SP no chithi rijakha, tai kwbangma Tripura ni Chief Secretary no jotono chithi rijak baikha, ta phano borok yapri romyakho. Jela jela, mane district district o detention camp khlainani obo tabo yapri romjakyakho. Tarpore special task force khainani, aro police, Assam Rifle, TSR, tarpore BSF milwi je special task force gothon khlainani, obo tabuk jora khailaijakho. Khe aboni bagwino datik dati talsa bising khainani jekhane dik nirdeshona tongo, oboni bisingo dati dati oro detention camp, special task force khai Bangladeshi rok jekhane tongo, bosti khlai tongo, oborokno naituk tikhlai borokno detention camp o tlangnani bagwi chwng sanwi tini oro rally khlai laikha. Sir, pha tei Khowai Ramchandra Ghat tei o jaga khlai tongo. Bobo hai, mane, government hoite bobo hai feedback phai tongo. Oro government tamo khai tong, bising bising borok meeting khai wngsoka. Ang Assam Rifle bai bo ang kok salaikha, Assam Rifle ni oro ni headquarter thangwi, oro BSF ni headquarter thangwi kok salaikha. Borok sao chwng oro yapri rom tongo, oro government, state government, oro jodi nirdeshona rikha, oro bo kwbangma bosti tongo, kwbangma wngko tongo, aborokno borok naichomwi ok wngnai. Miyani simi oro chengjakha khub positive. Chini bororokni miya Sipaijala district o chini bororok Sipaijala ni Bisramganj ni bo jaga o Bangladeshi rok tabuk obosthan khai tong, nok tangwi tong, bebsa khai tong, obo miya aroni DM tei SP ni thani sunirdisto babe khaiwi aro swiwi miya joma rijak kha. Khe sutrang ang sara Tripura media ni bwkhagwi sana nango, kebo ta kiridi. Omo ain ni kok se sana se, omo kendriya sarkar je nirdesh rimani, o kok no sawi se, o kok ni mote se, chwng DM no, bo bo thaio, Bangladeshi rok tabuk phai nok tangwi tongkha, bo bo jaga tongwi chini ha segwi tongkha, Bo jaga tongwi chini manthai segwi tongkha, bebsa khai tongkha, omono DM office o thangwi chwng ma rinai. Hwnkhe jara joma rimani ang jotono no koinai, obono chwng media twiya tongkheno sao siring siring khe joma ridi. Agartala bo joma khlainai kwbangma jaga, Agartala bo tongo, aro Hotat colony tongo, aro Sri Lanka colony tongo, Dakaya colony tongo, omtwi ya hairok kwbangma tongo. Jemon Parbatto Chattogram ni bo kwbangma borok tabuk chini ADC elaka habwi thangkha, tabuk chwng Tiprasarok chini manthai sekjagwi tongkha, Parbatto Chattogram ni jara phainai borok bai se chini manthai sekjagwi tongso. Khe o kokrokno no chwng kiriyawi tabuk DM no ma janoknai, SP no ma janoknai. Karon proshasonni onek officer tongo, jara kok obono pheri thangnani bagwi borok sao, chwng kunu complain maya, chwng kunu obhijog maya, chwng bahai khai borokno detection khainai, chwng bahai khai sininai hinwi. Khe chwng tabuk sunirdishto babe jodi complain ni khai, aphuru borok tei kharnani lama kwrwi, borok abono action no ma thanai, khe action jodi thangya khai, agami dino chwng kotorma andolon khainani bagwi wngya hingya khai sara Tripura o jotto borokno twi chini oro wansa, Tiprasa, Thuruksa, tarpore Manipuri jottono twi, jotto dhormoni borokno twi, jotto dophani borokno twi chwng agami dino lagator nangya hingya khe chwng hortal rinani bagwi bo chwng tabuk oro prostuti nalai tongo. Aboni bagwino tini amchai amchaio chwng bo khai tongo. Tai phainai 5 tarik Khowaini Maharanipuro omoni saibo tebo kotor khaiwi aro bo rally wngnai je Bangladeshi rokno chwng ma rwkhlainai, Bangladeshi go back, Rohingya go back, o slogan twino chwng adino bo misil khainai, Bubagrano bo chwng hambai rinai, chini Bharatni Pradhan Mantri Narendra Modi jino bo chwng hambai rinai, chini Swarashtra Mantri Amit Shah jino bo chwng bono bo hambai rwi chwng tini bo rally khainai, agami dino bo chwng khai thanai, karon omtwi yapri kotor omoni age wngya kho. Sir, baksa baksa lukurok, mane, social media rok nugo, borok khaikhe to ba chwng ulo logi tongo. Baksa baksa, mane, hamya twi bo uansugwi tongo, obo twi lukurokno tamo kok kwchamung tongnai? Naidi, 1971 ni 29 November o GL Goel, Minister of Home Affairs ni Secretary, bo chithi rohorkha Tripura o, Bangladesh ni totkalin Purbo Pakistan phainai rokno naitugwi bongni hawa kiphil rinani, abo karjokori khaijakliya. 2017 ni 8 tarik August chithi rohorkha, abo bo karjokori khaijakliya, oroni Bangladesh ni borok rokno oro huijagwi tongnai, chini manthai sek tongnai rokno naituk tikhlainani bagwi ri rohorkha. Karon chwng rajnotik babe bakjagwi tongkha. Kebo kwchak, kebo kuphur, omtwi hinwi chwng bakjakma bai, chwng borok bai muktwi thangwi tonijakha. Kintu chini manthai sekjak tongmani, chini ha sekjak tongmani, o kokno khe chwng pogwi thangkha. Chwng rajnotik babe se bakjagwi tongso. Kintu tabuk 2025, chini borok sikkit tongkha, chini borok Supreme Court o ukil khai manikha, chini borok High Court o ukil khai makha, chini borok tabuk Ingraji bai kok sai makha, chwng jotono kisu tabuk educated wngkha. Khe aboni bagwino chwng naio je o 2025 o je chini choba je chengmani, ma bwskangni salo teibo hor chwngsanai, sara Tripura chwngsanai, o kendroni nirdeshonani mote jodi Bangladesh no naituk tikhlaiya khai, Rohingya rok naituk tikhlaiya khai, chwng omoni se tei choba kotor khlai.